واحفظ بنا خير خلقك أجمع يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله عليه. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم عليك ويهديك صراطا مستقيما صلى الله عليه. ينصرك الله نصرا عزيزا لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم صلى الله عليه. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكل رب العرش العظيم صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم وبارك. أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. لما دنا وقت البروز لأحمد عن إذن من ما شاءه قد كان صلى الله عليه. حملت به الأم الأمينة بنت وهب من لها أعلى الإله مكانا صلى الله عليه. بوالد المختار عبد الله بن عبد المطلب رأى البرهان صلى الله عليه. قد كان يغمر نور طه وجهه وسرى إلى الابن المصون عيانا صلى الله عليه. وهو ابن هاشم الكريم الشهم
بن عبد مناف بن قصي كان صلى الله عليه. والده يدعى حكيما شأنه قد اعتلى أعزز بذلك شانا صلى الله عليه. واحفظ أصول المصطفى حتى ترى في سلسلات أصوله عدنانا صلى الله عليه. فهناك كف واعلم برفعه إلى إسماعيل كان للأبي معوانا صلى الله عليه. وحينما حملت به آمنة لم تشك شيئا يأخذ النسوان صلى الله عليه. وبها أحاط اللطف من رب السماء أقصى الأذى والهم والأحزان صلى الله عليه. ورأت كما قد جاء ما علمت به أن المهيمن شرف الأكوان صلى الله عليه. بالطهر من في بطنها فاستبشرت ودنا المخاض فأترعت رضوانا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلمه. وتجلت الأنوار من كل هاتف وقت ميلاد المشفع حان صلى الله عليه. قبيل فجر أبرزت شمس الهدى ظهر الحبيب مكرما ومصانا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم. يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. أبرز الله المشفع صاحب القدر المرافع فمنى النور النواهي رسول الله وبلا شرك تسامى يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك. كيسات أصنام شرك وبنا
رسول الله رحم الكفر تزعزع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا أهلا وسهلا بك يا ذا القدر الأرفع يا إمام أهل الرسالة يا رسول الله من به الآفات تدفع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك أنت في الحشر ملاذ لك كل الخلق تفزع وينادون كراما يا رسول الله قد دها من هول أفضل يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا رسول الله صلوات الله عليك مرحبا يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا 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 يا مرحبا يا نور العين مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا لها أنت فتسجد وتنادى شفعت شفا فعليك الله صلى ما بدا النور وشاشا بدر علينا بسنيات الوداع وأبى الشكر علينا ما دعا لله داع به فانظر إلينا واعطنا بكل مظلمة واكفينا كل البلايا وادفع الآفات وارفع طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع
واسقنا يا رب غيثنا بحياة طانية. صلوا على النبي محمد. واختمي العمر بحسنى واحسني العقبى وما رجاء. صلى الله على محمد مرحبا. صلى الله عليه وسلم مرحبا. صلى الله على محمد مرحبا. صلى الله عليه وسلم مرحبا. وصلاة الله تغشى من له الحسن تجلى. صلوا على النبي محمد. أحمد الطهر آله والصحابة من شنا شاء. صلى الله على محمد مرحبا. صلى الله عليه وسلم مرحبا. صلى الله على محمد مرحبا. صلى الله عليه وسلم مرحبا. ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي المشفى. يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي. يا الله ببركة الهادي المشفع. يا الله ربي فاجعل مجتمعنا يا الله غايته حسن الختام. يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي. يا الله ببركة الهادي المشفع. يا الله واعطينا ما قد سألنا يا الله من عطاياك الجسام. يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي. يا الله ببركة الهادي المشفع. يا الله واكرم الأرواح منا بلقاء خير الأنام. يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي. يا الله ببركة الهادي المشفع. يا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة لحضرة المحمدية والعظمة السلقية وكافة من شملت النبوة والرسالة والصديقية والغافية والفردية والقطبية وسائر أهل المحبة والمحبوبية من صالح البرية والصالحات من كل حورية بهية والآل والأنصار والأصحاب ومن تبعهم بإحسان وحسن النية
والأزواج الطاهرات خصوصا هضية الرضية وفاطمة المرضية وأهل بيعة الرضوان والبدرية وسيد سادتنا العنوية وسكين الأولياء الحضرمية وشعبها والياء الوطية وأهل التراب المكية والمدنية والقدسية والشامية والمصرية والبصرية والغربية والشرقية والعراقية والحجازية واليمنية والهندية والسندية والجاوية وسير الذاكرين الله بالرسل العربية والعجمية أن الله يبلغنا بجاههم والأمنية ويرفع عنا البلية ويعاملنا بألطافه الخفية ويجعل لنا كل حاجة مقضية ويجعل لنا كل حاجة مقضية ويسلك بنا سبيل الاستقامة على الطريقة المحمدية الصراط العنوية ويعمل هذه الجهاد المذكورة بالعدل والعلم والصلاح والنور والهدى ويجعلها آمنة رخية ويرزقنا توبة الخالصة الصادقة والهداية والمغفرة والرضا والتحقق بحقائق الإيمان والإيقان وجميع العلوم اللدنية والأسرار الإلهية والموارث المحمدية والمعارف الحقانية وكمال النيابة والخلافة عن الله وعن رسوله وعن علماء الأئمة المحمدية والسادة الصوفية والفقراء أهل المظاهر النبوية والحضرات المعنوية للمحبة لله ورسوله وأهل بيته بحسن العقائد السنية وعلى هذه النيات وحسن الخاتمة في أحوال مرضية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وجميع أزواجه وأهل بيته وذريته وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى جميع الأنبياء والمرسلين والعلماء والشهداء والصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا إلى حضرة نبي الله تعالى أبي العباس بل بن ملكا الخضر عليه السلام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. خصوصا إلى حضرة صاحبها القطب الرباني والغاثي الصمداني سلطان الأولياء سيدنا شيخ أبي محمد عبد القادر الجيلاني قدس الله سره ونور ضريحه ونفعنا بعلومه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. وخصوصا إلى حضرة الحبيب قاسم بن أحمد بهارون والسيد محمد بن علوي المالكي والحبيب سالم بن عبد الله الشاطري وشيخنا ميمون الزبير وزوجته وشيخنا أبي الفضل بن عبد الشكور وزوجته وشيخنا بهاء المعالي وزوجته
وأصولهم وفروعهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. إلى حضرة والدينا. Sebutkan sepuh orang ya, karhun orang. Al-Fatihah ila hadrati walidina khususan ila rahmi Ahmad Zainuddin wa ruhaniyati ummi sultan wa ummahatina wa ajdatina wa jaddatina wa masyayikhina wa dhabil huquqi alaina wa jami'al muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa usulihim wa furu'ihim. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني نويت بالصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك ومحبة فيه ورجاء لرضاك ورضاه وشفاعته في الدين والدنيا والآخرة. فتقبل مني برحمتك يا أرحم الراحمين فإنك قلت إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم ربي وسعديك صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والعلماء والشهداء والصالحين وما سبح لك بشيء يا رب العالمين. على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشر المبشر للمؤمنين بما قال الله العظيم وبشر المؤمنين وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للذاكرين بما قال الله العظيم فاذكروني أذكركم واذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للعاملين بما قال الله العظيم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى
ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للأوابين بما قال الله العظيم فإنه كان للأوابين غفورا لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك جزاء المحسنين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للتوابين بما قال الله العظيم إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر المخلصين بما قال الله العظيم فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا مخلصين له الدين. والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمصلين بما قال الله العظيم وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانهى عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للخاشعين بما قال الله العظيم واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للصابرين بما قال الله العظيم إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله
خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للخائفين بما قال الله العظيم ولمن خاف مقام ربه جنتان وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قد حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمتقين بما قال الله العظيم ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمخبتين بما قال الله العظيم وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للصابرين بما قال الله العظيم وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم هم الفائزون. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للكاظمين بما قال الله العظيم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمحسنين بما قال الله العظيم وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. من جاء بالحسنة فله أشر أمثالها ومن جاء بالسيئات فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمتصدقين بما قال الله العظيم وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون إن الله يجزي المتصدقين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمنفقين بما قال الله العظيم ومما رزقناهم ينفقون وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للشاكرين بما قال الله العظيم واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قد حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للسائلين بما قال الله العظيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان ادعوني أستجب لكم. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لا إله إلا أنت اللهم اغفر لنا الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على محمد البشير المبشر للصالحين بما قال الله العظيم أن الأرض عبادي الصالحون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمصلين بما قال الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر المبشرين بما قال الله العظيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر الفائزين بما قال الله العظيم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر الزاهدين بما قال الله العظيم المال والبنون الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر الأميين بما قال الله العظيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر المصطفى بما قال الله العظيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم كل نفس ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المذنبين بما قال الله العظيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد غير المبشرين المستغفرين بما قال الله العظيم ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجتي يا
رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المبشر المقربين بما قال الله العظيم إن الذين سبقت لهم من الحسنى أولئك عنها مبعدون لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون لا يحزنون الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي اقض حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد البشير المبشر للمسلمين بما قال الله العظيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرين والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قضي حاجاتي أدركني يا رسول الله اللهم صل عليه صلاة تشرح بها الصدور وتهون بها الأمور وتنكشف بها الستور وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا دائما إلى يوم الدين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قض حاجاتي أدركني يا رسول الله بسم الله الرحمن الرحيم اللهم اجعل صلاتنا وسلامنا على نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نورا بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحتنا وفي حياتنا وفي موتنا وفي قبورنا وحشرنا ونشرنا وذلا يوم القيامة على رؤوسنا وثقل بهما موازين حسناتنا وادم بركاتهما علينا حتى نلقى نبينا سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم ونحن آمنون مطمئنون فرحون مستبشرون ولا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله وتوينا إلى جواره الكريم مع الذين أنعمت عليهم من النبيين الصديقين والشهداء الصالحين إنك على كل شيء قدير اللهم كما آمنا به ولم نره فمتعنا في الدارين برؤيته وأمتنا على حبه وحب آله وأصحابه وذرياته واحشرنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين في زمرته واجعلنا من أهل شفاعته مع العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة واجعل ذلك كله لنا ولوالدينا وأهلنا وأولادنا ولمشايخنا وتلاميذنا ومعلمين ومتعلمين وذوي أرحامنا
وذوي الحقوق علينا وأحبابنا ومحبينا ومن أحسن إلينا من أحاطت به شقة قلوبنا وجميع المسلمين. اللهم يا ربي بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك، وأمتنا على الكتاب والسنة والجماعة وكلمة الشهادة وعلى تحقيقها الشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Walhamdulillahi ala ni'matil Islam wa kafa biha min ni'mah. Walhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, pada malam hari ini kita tentunya dengan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala, dengan bimbingan dan petunjuk dari Allah Subhanahu wa taala, dengan nikmat-nikmat yang telah Allah berikan kepada kita semua, alhamdulillah pada malam hari ini kita bisa hadir di masjid tercinta ini untuk bersama-sama membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau membicarakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidak akan pernah habisnya. Bahkan kalau seandainya lautan dijadikan tintanya, ranting-ranting pohon dijadikan pulpennya, dan daun-daun pohon dijadikan kertasnya untuk menulis mensifati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka air lautan akan habis, pohon-pohon di dunia ini akan habis, dedaunan itu akan habis, akan tetapi sifat Nabi Muhammad belum tersifati, belum disifati siapapun. Saking besarnya, saking luasnya sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saking mulianya, maka semua makhluk yang ada di dunia ini untuk memuji Nabi Muhammad, untuk mensifati Nabi Muhammad, Nabi Muhammad sifatnya akan nambah banyak, nambah banyak, dan tidak akan disifati oleh siapapun.
bahkan sampai hari sampai habis, sampai hari kiamat. Yafna zaman, katanya, zaman ini akan hancur. Wa fihi lam yusaf, dan Nabi Muhammad belum disifati siapapun, karena sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam langsung dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya tidak ada yang mengetahui keinginan Allah Subhanahu wa taala terkecuali Nabi Muhammad. Semua makhluk dari Nabi Adam sampai Nabi Isa, semua manusia dari diciptakan sampai nanti hari kiamat, tidak ada yang mengerti kemauan Allah Subhanahu wa taala. Makanya diciptakan satu makhluk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk menyampaikan, untuk menerangkan apa yang Allah mau, untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hanya Nabi Muhammad saja yang mengerti akan kemauan Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang kita mengadakan pengajian tabligh akbar, itu perbuatan baik apa perbuatan buruk? Ada tabligh akbar, pengajian, sholawatan, itu perbuatan baik atau perbuatan buruk? Baik. Tapi kadang-kadang hujan, kadang-kadang hujan, padahal kita sedang mengadakan kebaikan untuk bersolawat kepada Nabi Muhammad, tapi kok hujan. Nah, ini kita tidak mengerti apa kemauan Allah Subhanahu wa taala. Kadang kita lagi giat-giatnya ibadah, sakit. Ini kita tidak mengerti apa kehendak Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah ciptakan satu makhluk yang namanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Untuk menjelaskan kepada kita semua apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya tidak ada sesuatu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala, pasti di belakang tersebut ada hikmah yang sangat besar. Kalau untuk untuk membicarakan tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dunia ini habis, kita tidak akan pernah selesai untuk memuja dan memuji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan kata-kata firman dari Allah Subhanahu wa taala dikhususkan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayat wa innaka la'ala khuluqin azim, wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya Nabi Muhammad berada di akhlak yang sangat-sangat mulia. Kemuliaan ini bagaimana? Sebesar apa kemuliaannya sampai Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa innaka la'ala khuluqin azim, sesungguhnya Nabi Muhammad berada dalam akhlak yang terpuji, yang sangat mulia. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala mengatakan dunia beserta isinya, yang kita ada di dalamnya, yang kita kadang-kadang pergi ke sana, pergi ke sini, seakan-akan dunia ini luas, besar. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Kata Allah Subhanahu wa taala, mata'un qalil. Sesuatu yang kecil dunia ini di mata Allah Subhanahu wa taala.
Sedangkan akhlak Nabi Muhammad dibilang sangat-sangat mulia. Maka Allah Subhanahu wa taala pantas menjuluki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan wa innaka la'ala khuluqin azim, karena akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaitu Al-Qur'an. Siti Aisyah waktu ditanya oleh sahabat, bagaimana akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kata Siti Aisyah, kana khuluquhul Qur'an. Nabi Muhammad akhlaknya Al-Quran. Apa yang ada di dalam Al-Quran ada di diri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saking heibahnya sahabat-sahabat Nabi Muhammad, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, ini adalah pembesar-pembesar sahabat Nabi Muhammad, Amirul Mukminin. Kalau Nabi Muhammad sedang menceritakan tentang syariat Islam, semuanya tunduk. Tidak akan ada yang berani memandang wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan di atas kepala mereka ini ada burung, dan burung ini tidak akan terbang saking khusyuknya mendengarkan apa yang diucapkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan saking heibahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalau seandainya didengar oleh musuh-musuh Islam bahwa Nabi Muhammad sudah bergerak untuk mendatangi mereka, maka mereka bergetar, merasa ketakutan. Jadi Nabi Muhammad belum kelihatan, sudah dengar Nabi Muhammad sedang jalan untuk mendatangi mereka. Musuh-musuh Islam ini, musuh Nabi Muhammad ini bergetar, ketakutan, gemetar. Kalau Nabi Muhammad dirinya sendiri diganggu, Nabi Muhammad tidak punya dendam. Nabi Muhammad tidak akan pernah membalas. Nabi Muhammad akan memaafkan. Berapa kali orang kafir ingin membunuh Nabi Muhammad, akan tetapi dimaafkan oleh Nabi Muhammad. Ada dulu ada orang kafir bernama Syuraka. Syuraka ini melihat Nabi Muhammad sedang istirahat di bawah pohon korma, sedang istirahat. Syuraka dengan pedangnya menempelkan di leher Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu mengucapkan, "Ya Muhammad, siapa yang akan menyelamatkan kamu dari saya?" Pedang sudah di leher. Siapa yang akan menyelamatkanmu dari saya? Lalu Nabi Muhammad mengucapkan, Allah Subhanahu wa taala yang akan menyelamatkan saya. Mendengar Nabi Muhammad mengucapkan Allah yang akan menyelamatkan saya, Syuraka ini gemetar sampai pedangnya terjatuh, lalu diambil oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibalas, siapa yang akan menyelamatkan kamu dari saya? Oh, tidak ada ya Muhammad, terkecuali engkau memaafkan saya. Dimaafkan oleh Rasulullah. Pergi, dimaafkan. Kira-kira kalau terjadi sama kita gimana ya? Golok, kurang ajar siap. Siapa yang mau menyerahkan kamu?
lalu berhasil direbut goloknya. Kira-kira jadi apa ini orang? Allah, itu Nabi Muhammad sampai segitunya. Dimaafkan. Lalu ada lagi cerita waktu Nabi Muhammad sedang berangkat hijrah dari Makkah ke Madinah bersama Sayyidina Abu Bakar. Orang-orang kafir Mekah sedang mencari Nabi Muhammad, ingin apa? Ingin dibunuh. Abu Jahal, Abu Lahab membuat sayembara, siapa yang membawa kepala Muhammad hidup atau mati akan diberikan hadiah 1000 onta. 1000 onta. Bukan onta biasa Bapak Ibu, onta merah. Onta merah itu kalau seandainya satu, itu harganya kalau di Indonesia Mercedes-Benz 1000. Ini onta merah waktu itu dibangga-banggakan oleh orang-orang kafir. Oh, onta merah ini paling mahal. Siapa yang membawa Muhammad hidup atau mati akan saya berikan hadiah 1000 onta. Orang-orang kafir Mekah semua berpencar mencari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada satu orang melihat Nabi Muhammad jalan bersama Sayyidina Abu Bakar. Nah, ini Muhammad. Nabi Muhammad lagi jalan, didekati. Nabi sambil naik kuda, pedangnya sudah diacungkan, tinggal berapa meter lagi untuk menebas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kudanya terjatuh. Enggak tahu, enggak ada angin, enggak ada apa, semua terjatuh kudanya. Orangnya tersungkur, kudanya tersungkur, jatuh. Nabi Muhammad noleh. Ya aduh, kenapa? Ditolong oleh Nabi Muhammad. Kenapa ini ya Allah, kalau naik kuda jangan cepat-cepat. Dan dibantu bangun oleh Nabi Muhammad. Ya. Suruh jalan lagi. Nabi Muhammad jalan lagi sama Sayyidina Abu Bakar. Ini orang belok lagi dengan kudanya, dengan pedangnya, semuanya. Tinggal berapa meter lagi mau ditebas ini, jatuh lagi kudanya. Sampai 3 kali. Lalu ditanya, apa yang kamu mau dari saya? Ya Muhammad, ini saya ini mendengar sayembara dari Mekah, yang membunuh kamu akan mendapatkan 1000 onta. Oh, terus kamu mau membunuh saya? Iya. Tapi ya Allah, saya ini kenapa tinggal berapa meter lagi ingin membunuhmu, terjatuh kuda 3 kali ya Rasulullah Muhammad. Maka sudahlah, kata, enggak usah dipikirkan, kata Nabi Muhammad. Kamu pulang saja, enggak usah mikirin. Kamu enggak bakal dapat hadiah itu. Kamu memaafkan saya ya Muhammad? Ya, saya maafkan. Saya maafkan. Ini orang pulang ke Mekah. Pulang ke Mekah. Dikira ini orang mendapatkan kepala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di Mekah itu di halaman Masjidil Haram di depan Ka'bah mengatakan, wahai orang-orang, wahai kaum Makkah, kumpul. Oh, ada apa ini? Ada apa ini? Kok kita disuruh kumpul? Ada yang sudah membunuh Muhammad. Sudah kumpul, baru dia mengatakan, saya telah bertemu dengan Muhammad. Mana kepalanya?
kamu nggak bunuh? Ya, saya berniat ke sana ini untuk membunuh Muhammad. Tapi entah kenapa 3 kali saya ingin membunuhnya, tapi saya gagal terus. Kuda saya jatuh lagi, 3 kali. Kalian tahu apa yang dilakukan oleh Muhammad? Dia menolong saya, membangunkan saya, menasihati saya. Ternyata ternyata orang yang ingin kalian itu orang yang paling mulia, orang yang paling baik. Terserah kalian percaya atau tidak, yang penting saya telah mengalaminya, bahwa orang yang ingin kalian bunuh itu adalah orang yang paling baik di dunia ini. Akhirnya nggak percaya, bubar satu-satu apa semua, dimaafkan, masuk Islam. Karena akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang munafik yang pura-pura masuk Islam. Pura-pura masuk Islam. Kalau Nabi Muhammad lengah akan saya bunuh. Orang munafik pura-pura masuk Islam, ingin membunuh Nabi Muhammad. Kira-kira dosanya itu bagaimana itu? Udah munafik, pura-pura masuk Islam, niatnya ingin membunuh Nabi Muhammad. Diikuti terus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sedang tawaf di Ka'bah. Dia terus mendekati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam baju ihramnya ada pisau. Nabi Muhammad tawaf, udah sepi, tempatnya sepi. Dia mau ambil pisau, Nabi Muhammad jangan noleh. Ada apa? Oh enggak Muhammad, enggak apa-apa. Saya mengikuti kamu terus, menjaga keamanan. Dia tidak tahu bahwa Nabi Muhammad sudah dikasih tahu sama malaikat Jibril, hati-hati ya Muhammad, di belakang kamu itu orang munafik yang ingin membunuh kamu. Nabi Muhammad sudah tahu. Sekali ketahuan, enggak ya Rasulullah, enggak, saya ini. Nabi Muhammad tawaf lagi di tempat yang sepi, mau ambil pisau lagi, Nabi Muhammad noleh lagi. Kenapa kamu? Ya orang serba salah. Oh enggak tahu, enggak apa-apa kata ini. Nabi Muhammad jalan lagi tawaf. Ini harus dibunuh ini. Ketika di tempat yang sepi sudah mengeluarkan pisau, Nabi Muhammad noleh. Apa yang akan kamu lakukan? Ada apa kamu dengan saya? Ya Muhammad, ini gini. Saya ini orang munafik, pura-pura masuk Islam, yang niatnya ingin membunuh kamu. La ilaha illallah. Lalu tangan Nabi Muhammad ditempelkan di dadanya. Gak tahu Nabi Muhammad membaca apa. Setelah tangan itu diangkat, dalam hatinya itu langsung berubah, yang tadinya benci jadi cinta.
niat membunuhnya itu hilang sama sekali. Yang tadinya munafik ingin membunuh Nabi Muhammad jadi orang yang paling mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi akhlaknya Nabi Muhammad, kalau ada orang yang menyakitinya dimaafkan. Ada orang yang mau dibunuh, Nabi Muhammad mau dibunuh. Ada orang Yahudi, setiap Nabi Muhammad ingin berangkat ke masjid diludahi mukanya Nabi Muhammad. Nabi Muhammad jalan ke masjid, diludahi. Nabi Muhammad pulang lagi enggak, jalan terus ke masjid. Pulang dari masjid di tempat yang sama, diludahin lagi. Terus sehari 5 kali diludahi wajah Nabi Muhammad. Besoknya seperti itu, diludahi. Besoknya seperti itu, diludahi. Besoknya seperti itu, diludahi. Di satu hari Nabi Muhammad lewat, enggak ada yang ngeludahin. Nabi Muhammad berhenti. Ini tumben. Langganan saya enggak ada sekarang. Langganan tiap hari yang meludahi muka saya, kau tidak ada, kemana ini? Nabi Muhammad lihat rumahnya, ditanya tetangganya, ini kemana? Oh, lagi sakit Muhammad, lagi sakit. Yang ini Nabi Muhammad mau ke masjid, melihat kata tetangganya, oh lagi sakit. Nabi Muhammad pulang lagi. Pulang lagi Nabi Muhammad. Yang tadinya mau ke masjid pulang lagi. Sampai di rumah nanya sama Siti Aisyah, ya Aisyah ada makanan enggak? Ada minuman enggak? Oh ada, ini roti sama susu ini, bungkus. Saya mau menziarahi orang yang sakit. Dibungkus oleh Siti Aisyah, dibawa ke sini Nabi Muhammad. Nabi Muhammad datang, lalu diketok pintunya. Nabi Muhammad gak ngucapin salam, ini orangnya masih Yahudi, belum Islam. Diketok pintunya oleh Rasulullah. Diketok, dibuka sama anaknya, dilihat Nabi Muhammad. Ditutup lagi pintunya, lari kepada bapaknya. Bapak, Muhammad datang. Jangan-jangan pengen balas dendam. Bapak tiap hari ngeludahi mukanya, tuh lihat Muhammad datang mau balas dendam. Kata bapaknya, nah buka pintunya. Apa yang ingin dilakukan Muhammad, Bapak ridho. Bapak yang salah, suruh dia masuk. Masuk Nabi Muhammad. Nah gimana keadaannya, ditanya. Ini saya ada makanan sedikit, semoga cepat sembuh. Ya orang yang menziarahi orang sakit aja gitu. Nggak bawa susu, bawa roti. La ilaha illallah. Ini orang Yahudi mengatakan, ya Muhammad, kamu setiap hari saya ludahi mukanya, setiap hari saya ganggu, tapi mendengar saya sakit, kamu langsung menengok saya, bawa makanan, bawa minuman. Demi Allah, teman-teman saya ini lebih tahu lebih dulu saya sakit ini, belum ada satupun yang nengok saya. Sungguh engkau ini bukan manusia biasa ya Rasulullah.
mulai hari ini saya akan masuk Islam. Diambil tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lalu mengucapkan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Masuk Islam di tangannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi keadaan dan kelakuan Nabi Muhammadnya saja ini dakwah. Jadi dakwah ini bukan dengan omongan saja, bukan. Justru dakwah dengan kelakuan ini lebih diterima oleh orang-orang. Karena apa? Karena langsung dilihat. Kalau cuma ngomong apa semua, oh, bisa bohong, bisa dusta. Tapi kalau udah kelakuannya dilihat, masya Allah akhlaknya, masya Allah sifatnya, dilihat langsung oleh orang, maka orang langsung percaya. Dan ini Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dah Nabi Muhammad nengok, selesai apa semua, Nabi Muhammad pergi ingin sholat. Baru nyampe di depan rumahnya, anaknya lari mau ngejar, ya Rasulullah, bapak. Nabi Muhammad belok lagi, ternyata bapaknya meninggal. Coba kalau seandainya Nabi Muhammad telat 5 menit saja, ini tempatnya orang itu di mana ini? Setiap hari meludahi Nabi Muhammad. Yang tadinya ingin Allah jadikan ahli neraka, tapi dengan Nabi Muhammad dijadikan ahli surga. Ini setiap hari meludahi Nabi Muhammad, mengganggu Nabi Muhammad. Belum pernah sholat, belum pernah puasa, belum pernah zakat, belum pernah haji. Cuma dia masuk Islam, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sudah. Belum melakukan kebaikan apapun. Kalau Nabi Muhammad telat 5 menit saja dan orang ini meninggal, maka fadzuqu adzab jahannam, maka orang ini akan masuk ke dalam neraka jahannam, khalidina fiha abada, selama-lamanya. Tapi di berkah akhlak Nabi Muhammad, masuk Islam walaupun belum mengerjakan kebaikan apapun, dengan masuk Islamnya dia dihapus semua dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dimasukkan oleh Allah ke surga. Ini orang yang sering mengganggu, meludahi Nabi Muhammad. Itu diperhatikan oleh Nabi Muhammad seperti itu. Bagaimana kalau kita yang sering membaca salawat kepada Nabi Muhammad? Bagaimana kalau kita yang sering melakukan sunnah-sunnah Nabi Muhammad? Bagaimana kita yang sering menjalankan syariat Nabi Muhammad? Bagaimana kita yang sering bermuamalah dengan muamalahnya Nabi Muhammad, berakhlak dengan akhlaknya Nabi Muhammad, bersifat dengan sifatnya Nabi Muhammad? Tentunya kita akan lebih diperhatikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada orang yang Yahudi yang sering mengganggu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu para hadirin hadirat, kalau yang diomongin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kapanpun
tidak akan pernah selesai akan kebaikan-kebaikan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di akhir di dunia kita disuruh memperbanyak salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti di akhirat kita ingin meminta syafaat kepada Nabi Muhammad. Di dunia yang kita inginkan Nabi Muhammad, di akhirat yang kita inginkan Nabi Muhammad. Jadi jangan kita merasa aduh, apa majelis salat bosan, udahlah capek capek, ngantuk, dingin, udah di rumah aja, gak mau berangkat. Ini di kita ini di masjid ada lampu, ada karpet, ada ini terang benderang enak. Dari rumah ke sini cuma dengan hawa dingin. Bu, Pak, Nabi Muhammad untuk kita Islam sekarang itu diusir oleh orang-orang Mekah dari Mekah ke Madinah. Berapa kilometer jauhnya? Kalau kita ukur itu dari sini ke Surabaya jauhnya, jalan kaki. Dan belum ada jalan raya, belum ada hotel, belum ada naik gunung turun gunung. Istirahatnya di mana? Di gua. Mempertahankan untuk kita jadi Islam. Tidak ada petunjuk arah. Kalau seandainya tersesat di lembah padang Sahara itu bagaimana? Tidurnya di atas gunung, tidurnya di dalam gua. Tidak tahu di dalam gua ini ada binatang apa, ada kalajengking, ada ular, ada semuanya. Kita untuk membaca sholawat bareng-bareng saja di masjid ini, gara-gara dingin, gara-gara duniawi yang sedikit, yang tidak ada manfaatnya, kita malas untuk datang membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Lalu orang seperti itu nanti minta syafaat kepada Nabi Muhammad. Mungkin saya pernah cerita di majelis ini ya. Ada seseorang mimpi bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi Nabi Muhammad tidak mengenalinya. Mimpi bertemu Nabi Muhammad. Dia panggil Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah." Nabi Muhammad tidak mengenalinya, tidak berhenti, tidak menoleh. Nabi Muhammad lurus jalan terus. Dipanggil lagi, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah." Nabi Muhammad tidak noleh, tidak berhenti, terus jalan terus. Orang ini lari mengejar Nabi Muhammad. "Ya Rasulullah, apakah engkau marah sama saya?" Kata Rasulullah, "Siapa kamu? Kamu siapa? Saya kenal saja tidak, bagaimana saya marah? Siapa kamu?" "Saya ini fulan bin fulan ya Rasulullah." "Bukankah guru-guru orang ulama mengatakan engkau lebih menyayangi umatmu melebihi dari seorang ibu kepada anaknya?" "Ya, memang saya seperti itu.
Saya menyayangi umatku melebihi seorang ibu kepada anaknya. Tapi kenapa engkau tidak mengenali saya ya Rasulullah? Kamu ini siapa? Saya tidak kenal. Ya Allah, saya mengenali orang itu dengan dia membaca sholawat kepada saya. Saya menyayangi umatku melebihi seorang ibu anaknya, tergantung berapa banyak kamu membaca sholawatnya kepadaku. Tiba-tiba terbangun orang ini, ya Allah, kenapa saya ini? Gara-gara saya malas membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Saya bermimpi dengan Nabi Muhammad pun Nabi Muhammad tidak mempercayai saya, tidak mengenali saya. Lalu orang ini berniat, saya tidak melalui satu hari terkecuali saya minimal akan membaca sholawat 100 kali. Minimal 100 kali akan saya baca sholawat. Baca sholawat kepada Nabi Muhammad, baca sholawat. Setelah dia membaca sholawat beberapa bulan, mimpi lagi bertemu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelum dia memanggil Nabi Muhammad dulu memanggil, ya fulan, sini. Sekarang saya baru kenal kamu. Sekarang baru saya sayang sama kamu. Mahabbati ala qadri salawatikum alayya. Kecintaanku tergantung berapa banyak salawat yang kamu baca kepada saya. Semakin banyak semakin bagus, semakin banyak semakin bagus. Maka dari itu para hadirin hadirat, jangan bosan, jangan bosan. Kita datang ke masjid ini untuk melepaskan kerinduan untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya datang ke masjid ini untuk menggemahkan membaca salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang ke masjid ini kita ingin diampuni dosanya oleh Allah. Datang ke masjid ini pengen ditinggikan derajatnya oleh Allah. Datang ke masjid ini pengen ditambah pahalanya oleh Allah. Datang ke masjid ini ingin mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang ke masjid ini untuk memuliakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang ke masjid ini untuk munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Semuanya. Dan semua yang ada di masjid ini kemuliaan dan kemuliaan dan kemuliaan. Satu salawat kita baca diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga kemuliaan dari, ada berapa salawat? 30 salawat. 30 kemuliaan malam ini kita mendapatkan dari Allah Subhanahu wa taala. 30. Sedangkan satu salawat saja yang kita baca itu sallallahu alaihi biha asyrah. Satu salawat Allah memberinya rahmat 10. Dikali 30, 300 dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Lalu mau bosan membaca salawat kepada Nabi Muhammad? Demi Allah, orang yang bosan membaca salawat kepada Nabi Muhammad, dia tidak akan pernah mendapatkan kemuliaan lagi dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu para hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, jangan malas, jangan bosan
Jangan ragu untuk selalu memperbanyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Kebahagiaannya, kemuliaannya, pahalanya untuk diri kita masing-masing. Ibu-ibu baca sholawat, pahalanya buat Habib Syekh? Enggak, buat ibu-ibu. Dan saya pun baca sholawat untuk saya. Kemuliaannya akan didapat untuk masing-masing individual. Kita di sini dingin, kita di sini capek ngantuk. Suatu saat kita akan berterima kasih kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena hadirnya kita di masjid ini membaca sholawat, kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kita akan mengucapkan terima kasih ya Rasulullah. Terima kasih ya Rasulullah. Jangan bosan, jangan pernah capek untuk membaca sholawat kepada Nabi Muhammad. Ingin kebahagiaan yang kekal abadi, ingin kebahagiaan yang kekal abadi di akhirat nanti, korbankan waktu kita sedikit di dunia untuk kebahagiaan yang abadal abidin selama-lamanya. Semoga kita semuanya dipanjangkan umurnya, sehat walafiat, istiqomah untuk selalu memperbanyak membaca sholawat kepada Nabi Muhammad, istiqomah untuk selalu menghadiri majelis-majelis ta'lim, majelis sholawat yang di situ tempat diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga umur kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga harta kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Semoga keluarga kita diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma jal jamana hadha jaman marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna ahadan syaqiyan wa la mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma maghfiratuka awsa' min dhunubina wa rahmatuka arja' indana min a'malina. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Ya Rasulullah, salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji anfatayyaji ratal alami ya uhailal والكرم رسول الله سلام عليك يا رفيع شاني ودرجي أنفتيتي رات العالمين يا مهيل الجود والكرم ربما سريرته وسجاه وسيرته سريرته والسجاياه وسيرته صافت
رحمة العالمين يا مهيل الجود والكرم